Busong sini takuk Nokbar news ni koroksa tamu no buye bai chota jagai jaga Phai shop jak Khumulwng Khumulwng hospital noro nui tokna mini yak rok onek derajak buye bai chota jamani yak lo bo Khumulwng hospital Phai shop jak khazan talu busong amakino chini Nokbar news je nai tonai khazan talu busong mini onek yak rok derajak on bisne mono norok je help khai musonai rok help khai mano mini yak rok onek disturb ngai Phai shop jak tai Khumulwng express tai plus thinang jadini bo yakung rok derajak khazan talu busong aboni yakolong phono chung video rok khai tongmani bisingtei norok no phono tongo norok nui jona chini Nokbar news ni tai thinang ni jadini tabo je cameraman ronai abo thinang jadino orang bicara khazan talu busong norok nui jona onek yak rok derajak abono norok bisingna chung video phono tongnai nai tongni khazan talu busong habai Aseng orono accident mani jaga bike malkung Khumulwng ni phaiye Nogo Kiphil tongmani jorao tini kasha tom mane rally khlai tungmale hatiwo Kiphil tongmani jorao bike malkung rok phai speed ke phai serai rok sigla cha solokcha phaiye chungno Thutai klang thangka orono ikorono khlai ma jaga ikoro iko oro ekdom Thutai klang thangka sung ekdom thaijo mat thangka ke tabu biko bandage rawi phaicha bor khatam rong saje te phai tam ekdom rong saijo chung tur khalai do tur khalai mani chungno Ukolak twi phai ekdom speed koreng ka phayo omle ronai khe bor khatam numjak ta khai ro nungman suk nin bukhate ekdom speed omle ronai khe hani tamani koreng ka phai do ke choi re khai chung খুব সব ফাইরে খান কেন একদম বলঙ্গ chung একদম কিতার জাত থামবাই কি কানি yak tong ka taiman pura ekdom pura hai koi sabai bebong yati yak bebong mai tau yati yak bebong mai yang thangbai ja to ola harka yang tau galbari thangmani mane ranking যখন তে Khumulwng গানাও অরণ Khumulwng জায়গা বড় খমানি সকমানি জায়গা অরণ Khumulwng জায়গা ও থাইনো ওবাহে অ্যাক্সিডেন্ট লাই মানে ekdom tom naklai o serai rok khani ro umur soksu ya sigla ta chlokta borongni umoro busia na sotro ya thalo gumana ke one speed ki phale korang barang ka phai high speed ka sala phe ha boda phai nga tamung serai rok o ba ki speed ka sal boni bai do te bai do bai ki ekdom tam ni boni bai ekdom tam ni ha pura ekdom speed ka phai tam ni bai pro ekdom speed doni abo je accident ma pochero ko unkhna mane ko 10:30 टाइम नि 11 माने 10:30 माने प्लस 11 ननु तोखा ओ टाइम नि फिसिंग एग्जैक्ट ओ टाइम मनो नरकले आपरो बेंक Kiphil दंमोन ओबो खा आं माने Koktwma Khumulwng तिनी टम रैली दं ओ रैली न माने कवरेज खलाई गुबै Nogo Kiphil दंमोन समय ताइपा तो समय न ओबा के Ukolak twi आनो Thutai रि खाताइ को खासि नरक बायदे खरमै दंमोन ना माने जों खरंनि काटा माने के बर खरंनि काटा ओतरे रक एकदम बरखे कलाइलिया दा एक्सीडेंट कलाइए कोइना बर बाइक फटाफट फसावो जों सिलापिया नारक समालिया कोनो रोमी मालिया बाइक नंबर बिसिनि दिया बर फटाफट नखरो माने कलाई माने लगे ना बाइक फटाफट टाउन कदानि बर पिसवो एकदम खालांका स्पीड एकदम स्पीड आंहा चललांका नारक माने बरले बें रो थांना नंबर कोनो नि नंबर अब जम्पoi jola nero kuno otre nang mane yang belbare am je nokya ye ba yang di gini obo sana ni mai tong che dini ke thangba ju bahai ang bo o sungsar no glak mo tabu ram hale khijamo o mai tong ke khij thangkamo jaga on khij thangkamo ekdom tada chida go ma ke Thutai kyang ka khij thangkamo Ukolak twi Thutai jaga she chung uri lang she o ma ke chung ba chinan nang ekuno ani yak tau sport yak ekdom kisam toliya yak ekdom pura